Hi! Croeso nôl! Heddi, fi mynd i fod yn siarad am cwbl o bethau really shit neu hollol shocking mae pobl wedi gweud wrtho fi just achos bod fi'n dall. Mae gen i anabledd cudd neu hidden disability sydd basically'n meddwl anabledd chi'n methu gweld. Mae e'n fwy internalised fel chlamydia. Gross. Fi'n hoffi meddwl amdano fe mwy fel superhero power neu rhywbeth. So, achos o hwn, mae rhai pobl yn meddwl bod nhw'n fucking Piers Morgan a bod nhw'n gallu gweud beth bynnag maen nhw moyn. Mae pobl yn dweud stupid ass shit just achos bod rhywbeth yn wahanol a bod yn rhywbeth dyn nhw ddim wedi arfer efo. Mae pobl hefyd yn gallu bod yn erchyll a byddwn ni'n definitely gallu neimo a seimo cwpl o SRG nobodies. Ond mae dyma'r top 3 shit stuff mae pobl yn dweud. Rhif 1. Wyt ti'n ddall neu wyt ti jyst yn bod? Really queen! Dyma be nath un mer hollol charming gofyn i fi pam o'n i mewn parti nos galan cwpl o flynyddoedd yn ôl. O'n i ddim yn really nabod hi ar y pryd ac o'n i jyst yn siarad gyda hi a wedyn nath i jyst dweud e, oedd e fel slap. Nath hwn ddigwydd spell yn ôl, ond fi dal yn cofio fe, mae di aros gyda fi. Rhif 2. So, achos ti'n ddall, ydy hwnnw'n meddwl bod fi efo chance i ffoc o ti? Oh, lush! Oh, gross. Na, okay? Just na. Drwg. Fi ddim yn bucket list challenge, a fi ddim yn mynd i chwarae unrhyw rhan mewn rhyw awkward fantasy neu weird fetish shit. Not your gal, sorry. Yn anffodus, mae stuff fel hyn yn digwydd i merched efo anabledd trwy'r amser. Mae'n erchyll, a dwi ddim yn okay. Falle bod fi ddim yn gallu gweld yn dda iawn, ond fi ddim yn stupid. Rhif 3. Rian, chwarae teg. Hon yw'r un fi'n cael trwy'r amser. Fi'n deall bod pobl yn trio fod yn neis neu'n gredig, ond yn anffodus, dyw e ddim yn dod o draws fel yma. Yn lle, mae'n swnio fel bod pobl yn teimlo trienni dros dy fi. Oh honey, no! Hefyd, mae'r thing chwarae teg yma yn hollol bollocks. Os ydw i'n dda yn neud rhywbeth, fel solfo murder mysteries, then fi'n dda yn neud e, regardless y tal o'r llawn. Ydy hwnna'n neud synwyr equally os ydw i'n really shit yn neud rhywbeth, fel chwarae darts, then fi'n really shit yn neud e. Fair enough. Naill ffordd, dyw e ddim yn unrhyw beth i'w wneud efo fy namgolwg. I mean, fi ddim yn defnyddio fe fel esgus, so please, dylech chi ddim chwaith. So, neges y ffilm yma yw peidiwch â bod yn silly. Peidiwch â phoeni am beth chi'n dweud i rhywun efo anabledd, neu'r iaith chi'n defnyddio. Just byddwch yn chill. Yeah. And I was like,